Chakmaghat ni simi Monughat thangmani lamao TR01 BV 0792 marini khungsa I-20 malkhungo manjakha 75,000 fake rang. Patimungo khoroktham bororokno romkha Ambassa thanani police. Borokni mung Molin Debbarma, Poribesh Debbarma tei Onil Debbarma. আরো কাছে যেয়ে উঠাও। কয় লাখ? হ্যাঁ? কয় লাখ? হইব? Salbrumni hai kheno kokti sal horo vehicle checking o achukmani Ambassa thanani police. Abo hai jorano Teliamura Chakmaghat ni simi Monu phaising thangwi tongmani TR01 BV 0792 marini khungsa I-20 malkhung. Malkhungo tongo khoroktham Tiprasarok. Paithago borokni phirokmungno khapchajakya wngwi borokno bathak rwui malkhungo naituknani chengkha police. Malkhungo naitugwi manjakha 150 bwkang 500 note. Rang rokno nukheno police saui mankha abo fake note se hwnwi. Aboni bagwi borok khorokthamnono kasukha police. Patimungo khoroktham bororokno romkha Ambassa thanani police. Borokni mung Molin Debbarma, Poribesh Debbarma tei Onil Debbarma hwnwi sakha police. নাগাতে আমরা যখন ভেহিকেল চেক করতেছে নাকা পার্টি, তখন একটা গাড়ি I-10, I-20 একটা গাড়ি আগরতলার দিকের থেকে যাইতে আসলো। তো গাড়িটা সন্দেহ হয়েছে, যখন সার্চ করছে, এখানে তিনটা লোক আছিল গাড়িতে, ড্রাইভার সহ, মলিন দেববর্মা, তারপরে আসলো পরিবেশ দেববর্মা, অনিল দেববর্মা। তাদের বাড়ি হলো বৈরাগী ঢেপা, বৈরাগী ঢেপা তেলিয়ামুড়া থানার আন্ডারে। তো তারার এখানে কিছু টাকা পাওয়া গেছে। টাকাগুলি আমরা দেখলাম, আপাতত দেখেই আমরা বুঝতে পারলাম এগুলি সব ফেক কারেন্সি। প্রায় 75,000 টাকা, যেটা Indian fake currency, তারার কাছে পাওয়া গেছে। তারারে আমরা জিজ্ঞাসাবাদ করতেছি এবং এই নিয়ে আমরা এটা তদন্ত করব, কেস রেজিস্টার করব। স্যার, গাড়ির নাম্বারটা কি? গাড়ির নাম্বারটা হলো TR01 BV 0792। কোন জায়গা থেকে যাইতেছে? গাড়িটা তেলিয়ামুড়ার দিকের থেকে আইতাছলো, আমরা নাকা বইয়াছিরা, আসাম আগরতলা রোডে মনুর দিকে যাইতাছলো। Biyangni mankha borok 500 note mang 75,000 fake note. Abono twiwi borokno swngpinigwi tongo tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.